Dikebilecek misin? Değil mi? Ayakları orası Ayakları çıkaralım mı? eksik galiba değil mi? Aynen. Aa buralar değilmiş ya. O zaman bunlardan dolayı durmayacak ki. Kapaklarını sökmemiz mi gerekecek? Biraz arkaya yönlendireceğim. Evet. İçinden kutu çıktı. Yenilenecek şeylere bir şey daha eklendi. Çok uzun zamandır böyle bir konsol arıyordum. Çünkü orta çekmecelerini söküp oraya şömine içi alacağım. Tam böyle kenarlarını falan ayarlayabileceğim boyutta bir konsol arıyordum. Sonunda buldum. 150 liraya buldum. 500 liraya indirdim. 500 liraya da gayet çok ucuza buldum. Şimdi önümde bir iki proje daha var. Onlar bitsin. Şömineye de yapacağım. Bunu şey için bekletiyordum aslında. İşte karton piyer falan alıp böyle kenarlarına işleme yapmak istiyordum ama sonra şeyi fark ettim. Sandalye berjerleri yaparken dolapta bir şey buldum. Burası bayağı depo gibi. Şu çıtayı buldum. Bunu ta biz diğer evdeyken babam sokakta bulmuştu. Böyle bir çerçeve çıtası. Şöyle arkası düz, şurası böyle boyutlu ve şurada tam benim istediğim gibi böyle nokta nokta desenleri var. Ben dedim ki niye karton piyer almaya uğraşıyorum ki bunu kullansam dedim. O yüzden yani şömineye beklediğimden daha hızlı yapabileceğiz. Şimdi makyaj masasını yenileyeceğim. Sonrasında bir şey daha yapacaktım. Koltuğu yapacağım galiba. Sonrasında şömineye başlayabilirim. Hatta şimdi makyaj masasına başlıyorum. Onun için de çıta kullanacağım. Şömine için de çıta kullanacağım. Trendyol'da köpük çıtalar var ya. Aslında onlardan düşünmüştüm çünkü fiyatları uygun. Her zaman bütçe içinde yapmaya çalışıyorum. Ama şömineyi yıllarca kullanmak istiyorum. Yani bir 15 yıl sonraya da dayansın istiyorum. Makyaj masası da aynı şekilde. O yüzden Politeran galiba. Onlardan aldım. Bir tık daha pahalılar. Toplam 5 tane 2 metresine 12 metre toplamda 300 lira verdim diyebiliyorum. Bence şömine ve makyaj masası için çok iyi bir fiyat. Kanki çokmuş bu. Ha şey gibi PVC boru şeyine benziyor. Aynen. Hem o çerçeve hem bu aşırı iyi olacak. Neyle yapıştırılıyormuş peki bu? Sıvı çivi. Almıştık zaten. Tamam. Duvar boyası aldığım anda şömine tamam. Hiç ağır. Bence ilk onu başlarsın. Makyaj masasını bitireyim, çalışma odasını bitireyim, koltuğu bitireyim şömine. Güzellermiş kaliteli. Plastik gibi ama çok sert bir plastik. Çok zorlasam kırılır ama bayağı sağlamlar. Makyaj masasına bir tanesini falan kullanacağım. Büyük ihtimal sadece önüne yapacağım. Gerisi şömineye bekleyecek burada. Şimdi bunu şey yapacağım. Ya benim sevdiğim şöminelerin şurasının yüksekliği yani şöyle kısmıyla şu kısmı hep eşit boyutta. Yani karemsi gibi. O yüzden bunları böyle şuradan falan kestireceğim. Aslında dekupajla kendim kesebilirim ama iyi bir iş çıksın istiyorum. O yüzden büyük ihtimal böyle dolap kapağı kesen yer var. Oraya kestireceğim. Yani boyutu biraz kenarlardan kısalacak. Şu 3 çekmece çıkıp oraya şömine kısmı gelecek. Yani şömineyi beklediğimizden daha hızlı yapabileceğim. Bir de hafta sonu arkamda gördüğünüz duvar kağıdını yaptık. O kadar güzel ki böyle. Zaten kumaşı çok kaliteli. Kumaş duvar kağıdı. Ben diğer evde söktüklerim hep kağıt olduğu için böyle ilk geldiğinde kumaş görünce şaşırdım hatta. Onu yaptık. Çok kolaydı uygulaması. İşte tutkalını ilk defa yaptığımız için onda biraz kıvamını tutturmaya zorlandık ama bayağı kolaydı. Deseni Burak'a seçtirdim. Yani iki seçenek sundum ona. Biri böyle ortada ne deniyor? Çeşme şeyler oluyor ya. Onlardan vardı. Biri de buydu.
Burak böyle siyah beyaz şeyleri çok seviyor. O yüzden bunu seçti ve bence buraya çok yakıştı. Tabii bunu yapınca da duvarların beyazlığı iyice gözüme batmaya başladı. O yüzden ben de hemen şey yaptım. Boya kartelası sipariş ettim. Şu en üstte duruyor şu an, duvar kağıdına uyacak mı diye oraya astım. Gelip geçip bakıyorum. Yani salonun hepsine yapmayı düşündüğüm renk bu. Böyle sıcak bir gri tonu. Bunun duvar kağıdın nerede? Şurada bir yerde. Şöyle uyumlu olduğunu düşündüğüm için seçtim bu rengi. İsmi böyle Akay. Bu bir boyanın şeyleri. 3 tanesini bu şekilde ücretsiz getiriyorlar, seçtiğiniz 3 rengi. Ben de bunu seçtim. Bir de yatak odasına seçtim. Bir de açık böyle beyaz seçtim ama onu kullanmayacağım büyük ihtimal. Böyle. Akay Tatarca'da şey demek. Erkek eşe akay deniyor. Umarım doğru söylüyorumdur. Kadın eşe de apakay deniyor. O yüzden böyle ismi hoşuma gittiği için seçtim. Rengi de bayağı uyumlu olacak gibi. Tabii salonu boyamaya biraz daha havalar ısınsın, onu beklerim de. Öyle yani. Duvarlar beyaz kalmayacak. Yukarısını çıta falan da yapacağım daha. Bütün salona çıta yapacağım. Bir şey daha anlatacaktım. Şurada bir tane aplik çıkışı var. Şurada 2 tane şey var. Teki işte orayı şey yapıyor. O yüzden buraya böyle 2 tane, bir şuraya bir de şuraya böyle çok güzel şapkalı aplik alacağım. Yavaş yavaş salon tamamlanıyor yani. Bu taraf şimdi çok dağınık da. Öyle bu sefer bu evde daha hızlı olmaya başlıyor. Normalde çok uzun sürüyordu yenilemelerim ama burada böyle hızlı hızlı olmaya başlıyor ve çok hoşuma gidiyor. Sonra böyle yuvaya dönüyor yani. Şömineye başlamadan önce bir şey daha yapmam gerekiyordu dedim. Onu unutmuşum. Normalde bizim çalışma odamız burası. Şu an benim dağınıklığımla dolu ama bu oda çok büyük, geniş bir alan ve penceresi de çok fazla olduğu için ısınmıyor bir türlü. Yani peteği de küçük şu kadarcık. O yüzden ben mesela kaç şeydir editi salonda yapıyorum sıcak olduğu için. Ben de şöyle düşündüm. Şimdi biz Knox da açmak istiyoruz ya, kendi markamızı kurmak istiyoruz demiştim. Onun için yapacak alana ihtiyacımız var, işte üretim yapacak alana ihtiyacımız var. Üretim yaparken de hareket ederiz falan, ısınırız diye düşünüyorum. Bir de yani şurada küçük bir oda var. Karanlık bir oda. Şu apartman boşluğuna bakıyorum. Böyle. Yani bayağı küçük. Şurada işte gömme dolabı var. Zaten çalışma odasında ya ben işte kirli işleri orada yapıyorum ya da bilgisayar başında oluyoruz. Karanlık odada hani bilgisayar başında olmak çok sıkıntı olmaz diye düşündüm. Çünkü zaten ekrana bakıyoruz ya da ben işte güneş doğarken, yani hava karanlıkken edit yapıyorum ya da akşam yapıyorum. Zaten hani güneşe çok ihtiyacım olmuyor o anlarda. Oraya çalışma odası yapayım. Büyük odayı Knox'un odası yapayım diye düşündüm. Hem daha mantıklı olacak çünkü yani o oda şurada, evin dış kapısı şurada. Orası zaten evden ayrı. Evin geri kalanı bu şekilde şu koridordan devam ediyor. Yani zaten evden ayrı bir alanmış gibi. O yüzden orayı Knox yapayım. Hem rahat rahat işte kirli işleri falan orada rahat rahat yaparım. Küçük odayı da çalışma odası yapayım diye düşündüm. O yüzden yani bunun biraz acelesi var. Çünkü salonda laptopların yemek masasında olmasını sevmiyorum. Çok dağınık gözüküyor. O yüzden şömineden önce o odaya küçük bir hızlı bir yenileme yapayım diyorum. İhtiyaç olduğu için çünkü şu anda. Son dakika çıkan bir plandı. Normalde orası Knox'un odasıydı ama burada işte marka çekimi, ürün çekimi falan daha iyi olur aydınlık olduğu için. O yüzden 2 odanın yerini değiştireceğim. Zorunlu bir değişiklik de olsa bence güzel olacak diye düşünüyorum. Yani makyaj masasından sonra mini bir çalışma odası yenileme vlogu gelecek. Şimdi makyaj masasına başlıyorum. Haftaya görüşürüz.